Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Aap, Inussivimut uteqqippugut, tassa immikkoortup aappaa uani unamminermi. Norsaq HC Aasianneersut aammalu Nuuk angutini unammineranni. Maannamut pissanganarluinnartumik ingerlanneqartumik immikkoortup aappaa aallartilluinnalerpoq. Arnerisoq ukua soorluuna muminnerminni aamma assigipajaanni eqqartugaqarsimasoq. Tassa qularnanngilaq, Norsakkormiut saneqqutillatsiarakkit, tassa paani aappaani taakku pauseramik. Arsarneq taamatut ingerlatiinnassamaarpasippaat. Taava saassussigaangamik arsaq ingerlaartilluarneriinnarlugu. Naalernermisut arsaq ingerlatiinnarniarlugu isumaqatigiippaluppoq. Nuummiut ukua pissarsiarinngitsoorikkit atsaajartarfimmik taanna pauseramik. Unammissat naligiitileqqillugit Nuummiut. Henrik Kreutzmann. Titarnerup killingani arsaq tammissaarnerani tigupallaarlugu isertippaa. Aajuku Norsakkut suli sekundit 25 ataatsimik amigaarmat målmandertik anisillugu arsartoq ataaseq iserteqqavaat. Immikkoortup siullermi naajortornerani Norsap iluatseqattaalerpai saassussinermini arsaq sulitillugu aamma takusinnaavarput aajuna. Taamatut inuujuup arsaq angajuminut tunniukkaa Muusap iserteriariaannanngorlugu. Nuummiunilu Jørgen Madsen minutsini marlunni anisinneqarallarpoq Muusa ilummut appakaanniarnerani. Tigummisimammagu. Taannalu atorluapallallugu Norsarmiut. Inuujuttaaq nummer 33 anillalluni. Ingerlaannaq. 3 meterimi immaqa aamma ilaannikkut Nuummiut inuit arlallit assersuiteriarlugit kuuta pissitsittarsinnaagaluarpaat taama pissinnikkaatigisoq. Ilumut. Atorluarlugu. Inukitsoq Søholm assiillualaarpoq. Mikkili Ostermann Norsami periarfissangaatsiallussuaq isertinngitsoorpaa. Joo. Nuup målimiittua eqquunnapajaarlugu isertitseriaraluarami. Suu, Mikkili aamma upernaaq manna immaqa sungiusarnera killeqarsimassaaq kilisaammut ilaanikuugami ungasinngitsukkullu aatsaat tikilluni taamaammat immaqa suli manngertornilaarpoq måleriariaasia. Aa, tassa taamaakkami inittaa imaattorpoq. Ilisarnanngilaaqaaq. Norsaq HC. Nummer 10. Sukkasuumik. Aqqalu Sandgreen. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Norsaq HC 16-ereertillugu. Tassa Nuummiut aamma taamaaligaangamik målmandertik taarseriallarlugu arsartut saassussisut arfinilinniutittarsinnaassavaat. Tassa Nuummi. Ostermann Sørensen. Isertitsivoq. Kutaap Norsaq HC-mi assersuisut marluk pisariarlugit ingerlatikkamiuk. Taamaalilluni inuk inissaqarlualerluni. Norsaq HC 16-ereeqqavoq, Nuuk 15-ereeqqasoq. Tassa. Ilaatigut illersuinngikkaluarlunga arlaannik torrallaaseqariarlugu imaattortoortarpunga. Illersuinermut immaqa nipeqartoortarpunga kisianni tassa malinnaalluni arlaannik torrallaaseqartillugu nuannaartoortarama. Holdi arlaajugaluarpalluunniit. Neriuppunga isiginnaartunut tamanna ippigineqarpallaassanngitsoq. Nuuk tuniorput, Inuk Ostermann Sørensen, Aputsiaq Bjerre. Aputsiaq. Inissilluavillugu, aam. Sassarfigineqanngeriarami arsaq inissilluavillugu. Unammisut naligiissilerpai. Kuutak malinnaaffigisorujussuumik malunnartumik. Norsaq HC assersuisuisa ukua ilai puigortoortaramik aatsaannguaq tassa aamma takuarput Inuk Tassa. Ostermann Sørensen siullermik isertitseriarlugu massakkut Aputsiaq Bjerre taamatut qeqqaninngaanniit inissaqarluarlutik isertitseriartut. Tamatumuuna, ui, eqqumaffiginerivaat uku nukariit. Suu, tunuartiinnartoramik Nuuk assersuisui siuarfigisussaallugit. Taamaammat straffemik kinguneqarpoq. Kisianni aamma siuariarfiginik imaassinnaammat aamma saneqqutsit uku sukkagamik. Takanna Inuujuk. Skudfinternermini Nuuk målianit periajaarpallaarami taamaasilluni. Ja. Ingeriarmat. Ajornanngitsunnguamik arsaq isertippaa. Norsaq HC 17-eraaqqavoq, Nuuk suli 16-eraaqqasoq. Takanna Nuuk arsartuini nummer 10 Kuutak immikkukanneq Inuujumminngaanniit paarineqarpoq. Taamaakkaluartoq. Silataaniittut allat Aputsiaq Bjerre. Aamma. Suu, torrallaqattaaramiuk Kuutaap nassarlugu Inuujuk sinaanut peertillugu taamaalilluni qeqqani inissaqartillualerlugit. Kisianni taamaakkaluartoq immaqa assersuisut piareersimanerusariaqaraluarput. Inuujuk. Ostermann Søholm. Ajornanngitsuararsuarmik akigitsuaqqamik isertitsivoq. Nuummiut assersuisui piareeqqannginnamik. Piareeqqannginnamik, aa. Illooraata takannaarfigerpasikkami. Suu. Omgangerput. Aamma. Aamma, ai, iluatsingajavikkaluarpaa. Aap, torrallaavillugu. Ai, aamma. Tamarmik målimi napasui eqqoqattaarpaat. Ala. Periarfissanik annertuunik tamarmik pissarseqattaaraluarput. Inuujuup torrallavillugu Aqqanuka tunigaluarpaa. Aputsiaq. Ui. Uu, soorlu. Ammunut sukkami. Kinguneqanngilaq. Suu, ila. Taavigineqarsinnaagunaraluarpoq. Suu. Målmand eqqoqattaaramikku. Ja, målmand tungaannaavik arsaq iserteriaqattaaramik. Ui! Straffertissaassapput ilummut pissilluni asserami aappaat ajallu. Nuup arsartuini nummer 10, Gustav Ostermann Egede, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Takannalu Norsap arsartuini nummer 33, Inuujuk Ostermann Søholm. Tamatumuuna qanoq isertitseriassanerpoq. Ja. Aamma straffe tulliani straffeqqissappata. Målmandi aappaa isertilaarlugu, allanngortilaarlugu måleriarnissaa Nuummiut iliuuseqarsinnaagaluarput taamatut maannamut straffe. Aamma qanoq oqassagut. Nammineq aalajangerlugu inissaqattaarsinnaagamiuk Inuujuk. Nuummiunni takanna målmandi aapparivaa Dan Nielsen ukiorpaalunni arsartoreerluni, siornatigut K-33 målmandiusaareerluni, taanna Nuummi arsartoreerluni ukioq manna allamik målmandissaqanngimmata målinik uteqqinnikoq. Aap. Multsoq aat. Arha. Tassa Danny. Forsvarimi aamma amigaatigipasikkaat malunnarpoq. Nuummiut. Danny pikkorissukasiugaluarpoq kisianni inukkami arlaannik napinikuuaa ilaa. Ja. Aap. Minutsini marlunni Kutak K. Olsen. Sitaavoq Aputsiaq Bjerg isertitserialersoq aajuna takusinnaavarput. Assiutigalugu aamma ajalaaramiuk. 5 mod 5. Aputsiaq. Stregimut. Målmandi. Periarfissangaatsiarsuaq Jørgen Madsen. Pingajussaa taamatut, suu, pingajussaa tulleriinni. Målmand. Målmand, suu. Isertitseriartaramik. Målmand nikingaarneq ajorpoq. Ja. Taamaattumik tassa målinik marlunnik kinguaqqapput Nuummiut. Ui. Mikkeli Ostermann isertitaa siulleq. Tassa katakkiartuaarpaat Nuummiut. Arlaannik iliuuseqartariaqarput katatsikkiartuaassanngikkunik. Ingammik målmandi eqqornaveersaarlugu immaqa. Tassa arsaq inissillugu. Aajuna. Tamatumuuna isertippaa Jørgen Madsen. Taamaaliinnartuaannarsinnaagaluarpaat. Aap. Piumagunik. Tassa Norsaq HC-miut, Nuummiut kuutattaat ima fokuseqarfiginermik taamaakkami, arsaqatai inissanittarput taamatut atorluaqattaarsinnaasuugunikkit tassa aamma angummassinnaassagaluarput. 15 sekundit suli Norsaq HC ataatsimik tikinnerupput. Mikkel Ostermann. Ai. Målmandip attugassani attunngitsooramiuk. Aap. Aamma arsaq akinnattorsuarmik tammikkami. Tamakkerput Norsaq HC-miut. Ala. Vinkileqanngingajavittuminngaanniit. Inuujuk. Inuujuk. Tassa taama. KFUM-iu taanna. Jørgen Madsen. Petersen. Isertitseqqippoq. Nuuk 19-eqartittoq, Norsaq HC 21-eqartoq. Taakku allarterisussat utaqqineqarput. Minutsit 12. Nummerernermi ingerlareerput. Norsaq HC marlunnik siuaqqavoq, 21-eqarluni. Nuuk 19-eqartoq. Nuuk qanilliallaqqinnissaminut periarfissarsiorpoq takanna. Iluatsissinnaassagunikku unammisaminut qanilliallalaassagaluarpoq. Eqqissivillit takanna. Tunioraaterujoorput. Ai. Piaarigunanngikkaluarpoq. Balancerit pasiinnarluni orlusooq. Ai. Tassani immaqa Nuummiut atorluarsinnaagaluarpaat Kutak immaqa stregip paarsisua assertuuniuk. Ja. Taamaalilluni Kutak isertitseriarnissaminik inissaqalersinnaagaluarpoq. Assersuisua orninnajoramikku fløji imaluunniit streg. Suu. Ja. Tassa arsarnermi aamma ikioqatigiilluarsinnaaneq aamma taanna pingaarutilerujussuusarami. Aamma inissaqarluarami. Suu, Muusaaranngooq Ostermann Søholm. Forsvarini. Ai. Attorneqannginnami. Sumi aamma. Aqqanuka. Inuk Ostermann Sørensen isertitsivoq, Aqqanuka måleriarnermini annilaarunarami uteqqannginnera. Atorluarlugu. Atorluarlugu, suu. Nuuk 20-aartillugu, Norsaq HC kisianni suli siuaqqavoq. 22-aarluni, minutsit 15-it sekundillu 30 amigaataapput suli. Tamarmik ilungersugaatsiarput uani unamminermi ajugaarusuppasillutik. Tassa soorunami guldfinalernissaq anguniassaginikkit pointit pingaaruteqaramik. Straffertussanngortinneqarpoq. Straffertussanngortinneqarpoq. Immaqa titarneq qaangeqqusaanngitsoq. Ja. Iluani. Uani. Assersuigami. Muuse ilummut pissinnerani. Sussaqa. Aamma sungiusaasoq Thorkild Jensen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Uani immaqa. Tassa aportaangajaavippasikkami. Ja. Illuanullu siggartoqarsinnaarpasikkami. Killinganiikkami. Inuujuk, takanna. Sungiusaasuusuuma taanna isertilaassagaluarpara. Ilumut. Massakkut annakkaat massakkut. Naamik. Tassa. Allannguilaartarnissaq målmandip tungaatigut ilaannik pisariaqartarami. Aamma målmandi imatut soorlu straffemik putoortiinnartutut isikkoqannginniassappat ila. Aamma målmand taamatut isertitsiffigineqartaaginerluni anisilaarlugu, arsarneq isiginnaartilaarlugu, aamma iluaqutaasarpoq, 2 minut, 3 minutsinngorluni. Tassa aana. Anisimatilaarlugu. Aamma maqaasisarput iliuuserivaat tassa. Ja. Tuutammat. Immaqa tusaasimagaatit. Aappi. Taamaaliallakkamikku ingerlaannaq Kuutak målerpoq. Nuuk 21-aartillugu, Norsaq HC 23-aartoq. Nummer 10. Aqqalu Sandgreen. Aqqalu Sandgreen isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit. Kuuta pissillaqqinnernit allaanngilarluunniit skuui imaattullik ajorunngujuitsillik. Taamaappoq. Usornaq. Team timeout. Yes. Thorkild Jensen. Nuuk sungiusaasuat tusaalaassavagut qanoq oqaaseqassanersut. Nej, angrebsmæssigt. Vi skal lade være med at pakke det ind. Vi skal have dem ud, sådan at deres højre back kommer ind i midten. Sådan at Gustav kommer over, at vi dækker skæv 5-1. Sådan at vi får masser af plads ind i midten. Og så skal vi have en mand til at gå ind og køre på deres svage højre back. Det er der, de er svagest, og det må vi prøve at se, om vi ikke kan udnytte. Enten dig, dig eller dig. Skud, ligegyldigt hvem. Skud. Eventuelt nogle gange, som I gjorde her til sidst, centerkryds til Gustav, hvor I skærmer Inujuk af. Sådan at han kommer ind og får noget tryk på. Hej. Og ved den, det skal jeg lige aftale, ved den, der skal Henrik være over i den her side herovre. Kom så! Hey, kom nu! Saassussinertik aaqqinniarlugu Thorkildip eqqaavaa tassa una kingullermi isertitsinerat atorsinnaagaat Inuujuk asserlugu taakkuutak måleriartillugu imaluunniit tikinneqassagunut tullianut ingerlarteqqillugu. Kisianni aamma eqqartornerugaat taamatut Inuujuk siuaqqanerani bakkip aappaa atorluarlugu silataaniittut arlaannaagaluaruniluunniit saassussinnaasoq aamma arsaannaavaat. Norsaq HC siumut sukkasuumik saassussipput. Aammalu Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Målinik pingasunik Norsaq HC siuaqqavoq. Aamma tulleriissiinnarlugu arsaq iippaat sinaatigut. Tassa aspiareersimanngeqattaarput. Suu, kuutaa immikkut. Akisunaarniarsinnaavaat massakkut. Paarineqarneq imaattorpaat assut akinnattuussutigigaat. Timeouternertik. Imaassinnaavoq aamma Nuummiut qasulertut ippassaq sakkortoorujussuarmik SAK-mut unammigamik unnukkut. Uku arsartut ataasiakkaat atortorujussuugamikkit. Aamma. Inuujuk. Inuujuk tackligassaagami. Attunngikkaanni tassa sukkasuukasiugami takusinnaavarput aana atorluarsaagamiuk. Isertitseriallaqqippoq aamma isuaninngaanniit. Suu. Forsvarimi attunngikkaanni tassa. Tammarikatattaarami ila. Qanorluunniit iliorsinnaanngortarami. Aputsiaq Bjerg. Isertitseriallualaavikkaluarpoq kisianni aamma målmand angumasaanik. Inukitsup asserlualaavikkamiuk. Målit nikingassutaasut sisamaapput. Minutsit 12-ingajaat amigaataallutik. Målit tallimanngortissinnaavaat Norsaq HC-p. Saassussinermut Nuummiut unittooqqagamik. Muusap torrallangajaavikkaluarpaa Matilli. Mathias Johansenip arsaq asserpaa. Nuummiut una isertissinnaasuugunikkit qularnanngilaq aamma qiimmallaatigisinnaasagaluarpaa. Suu, sivisujaamik maannakkut isertitsineqannginnamik. Upperiinnassagunikku isertitsisariaqarami ila. Aamma Henrik Kreutzmann. Aap, torrallagullu Aputsiaq Bjerg, Henrik Kreutzmannimut tunniuppaa. Itigajuippoq. Suu. Sukkasuukasiugami aamma Henrik. Aap. Taamatut tunineqarluaraangami atorluapallattaramiuk ilummut pulalluni. Periataallaqqeqaraa stregimi assut. Aana. Illuanut saappalluttarpoq. Suu, Norsaq. Arsaq arfineq-marlunngortippaat, taamaalillutik Nuummiut tulattariaqarlutik. Aqqalu, Muusaaranguaq. Aqqanuka. Ai. Ala. Nuummiut assersinnaasuugunik taava måli ineqannginnera atorluapallussinnaagaluarpaat. Suu. Unamminerup pissanganarnissaanut una saassussineq aalajangiisupajaarsinnaavoq. Minutsit 10 nulerpai målillu nikingassutaasut sisamaatsik. 22-26. Straffertussanngussapput Nuummiut. Ilummut Inuk Ostermann Sørensen nappakaattoq feltip iluani assersimagamikku. Namminerlu strafferlerpoq Inuk Ostermann Sørensen. Inissillualaarlugulu. Nuuk 23-artillugu, Norsaq HC 26-artoq. Målit pingasut. Minutsit quliiluangajaat. Umiaataaltik. Aamma. Inuuju, taakani isuani. Soo, aamma paarineqarpiannginnami. Ja, qasserneqanngilarluunniit uani. Isiginnaaginnarpaat assersuiniartuugaluit. Motorvej, værsgo. Ja. Måleriarniarit. Taatigut taamatut assersuerpianngippata. Sungiusaasuninngaanniit immaqa. Ulappallaramik. Aha. Tassa Nuummi kinguaqqanertik. Taavalu Kuuta immikkut paarineqarnera stressissitigisoq tassami uippakajaassitigisooramikkit. Soo. Eqqissivillutik saassussisartuugunik aamma uani periarfissaqartaraluarput. Soo. Immaqa qasunerup kingunerisaanik qarasartik atorpasippallaannginnamikku. Ai. Ai. Inuujup iluatsingajavikkaluarpoq Kuutak. Aamma måleriarnarsimaguni Kuutak. Ilumut. Iluanaarnerusimmaagaluarpoq. Imminut pillugit tassami imaassinnaammat ila måleriarsimasuugut. Ja, 3 meter. 3 meter. Ja. 2 minut imaluunniit arlaat. Kisianni aamma Kuuta qasussagunik tupinnanngilaq. Soo, ippassaq. Ippassaq ilungersimaatsiarluni aamma massakkut. Kampi tamapajaavut ilungersimaatsiarluni. Isersimalluni. Nå. Aqqalu Sandgreen, Norsaq HC 28-artippaa, isertitaasa arferngat. Målit tallimat. Aa. Nikingassut tamanna immaqa iluarsiniarsaaniarlugu. Team timeout. Drenge, forsvarsmæssigt, vi går stadig frem i 5-1, men så rykker vi overad, sådan at så får vi fandme den der højrefløj der. Så må vi satse lidt her til sidst. Så må vi få afslutningen derudefra. Okay? Angrebsmæssigt. Vi skal have nogle flere overgange. Og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan udnytte det. Vi skal køre på hullerne. Gustav. Akker. Uanga overgangiinnaq. Hov, nej, hey, prøv lige. Prøv også. Dig på højre bak. Bakovergang ud igen. Ja, 22. Ikke 22. Hey, hey, så lige det sidste. Hey! Tassa forsvariminni eqqaavaat 5-1-iinnarniarlutik taamaalillutillu ataaseq talerperleq fløjtiinnarniarlugu taanna måleriartiinnartarlugu. Taavalu saassussinerminni overgangit uku sinaaniittut isorliit ilummut arpaqattaartinnerullugit inissarsiortillugit, putussarsiortillugit. Ingerlannerussagaat eqqaavaat. Pissanganassaaq iluaqutaassanersoq tassami målit tallimat minutsillu sisamat arfinillit sinnilaarlugit. Målit qulaallugit Inuk Ostermann. Ostermann Sørensen. Norsaq HC nukinguteqanngivillutik takanna tunioraaterujoorput aamma siuaqqagamik ulapputissaqannginnamik. Tassa taanna piumasartik pivaat taakanngaanniit måleriartiinnassatut. Kisianni målertanngikkunik aamma saassussinerminni Nuummiut qanillisinnaannginnamik målerniarsarisaqarput. Minutsit tallimat sekundit 30 amigaataapput. Una, aap. Aa, na, aala. Screenitallakkami Kuutaap paarsisuaq. Periarfissanikkaluarpoq. Suu, tassa atorluarnerusuugunikkit. Kuuta taamatut ikiorlugu. Qularnanngitsumik aamma iluatsitsassagaluarput. Narsaq HC. Taanna forsvarimi iluatsikkaluarpaat. Ja, taakani. Iluatsippaat. Isertissinnaasartuugunik. Ja, takuaa arsaq. Maanna. Ai. Ai, maanna aatsaat isertoq aamma. Arajutsigamikku. Suu. Aatsaallu. Illuatungaannaq iluatsikkamikku. Aap. Forsvar iluatsillugu kisianni saassussinertaa iluatsinnginnamikku suli. Taamaalilluni immaqa oqarsinnaavugut arsaq. Uani unamminermi ajugaaleq minutsit sisamat amigaataat målillu tallimat siuaqqallutik. Peter Mollmann peqanngilaq, målereersinnaagaluarpoq. Strafferissapput 2. Ja, minutsi. Aap. Tassa. Aqqanuka iserami. Aamma minutsit. Aamma Tommy naammagitaalleerpallaarami minutsit marluk soorlu anisitaasut, ila, aniseqartissaasut arsaq. Ja. Taava arsaq sisamat. Aqqanuka aamma anisissaasut, ila. Naa. Naamik. Inuk Ostermann Sørensen. Tunniullu. Taama kinguaqqatigalutik. Akisuuvoq. Taamatut. Suu. Periarfissatsiarsuaq. Siornserpaaluit immaqa pingasut sisamat atorluanngitsoorpaat. Aap. Minutsit kingulliit. Nuummiut massakkut tamarmik sassarput. Taamaaseertariaqarput aamma angimmannialussaginik. Måli tallimaannaapput, tallimat. Suu, minut pingasunnilaarli. Arlaannik aamma pisoqariaannaavoq. Ja. Ilaa. Målmandeqarnatillu. Anisitaaseqarlutit ataatsimik. Aap. Kisianni qaqutigoorpoq. Qaqutigoorpoq. Ja. Aap. Måleriartiinnarlugu. Målmandi angumerissaneraa takussavarput, aap, iserpoq. Kisianni. Inuk assut kukkullattaavoq. Ja. Ostermann, Nuup arsartuit nummer 8. Aamma illuanni. Ala. Kiisami. Kiisami, Henrik Bachmann. Chancerpassuarnik pissarsereeraluarlutik. Minutsit marluk affarlu. Arsalerillaqqeriarmat Narsarmiut chance utaqqeriarsinnaagunarpai. Aa, tassami. Aajunami. Aana. Ai, aamma qulaatingaatsiarpoq. Qulaatingaatsiarpai. Aamma aana. Tunniunnerlukkami. Ja, aamma atornerloqqippaat. Aamma. Kuutak tunineqaqqippoq. Tamatumuuna. Målimi Matti Johansen. Annaasillualaavik. Minutsit marlungajaat amigaataapput. Måli sisamat. Aamma oqaatigisinnaavarput tassa ukua unammisut naammassereerpata nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatitseqqissaagut arnani Nuup aamma Norsaq HC-p unamminerat aamma aallakaatitillugu. Taannalu aamma naammassereerpat nalunaaqutaq quliiluareqqanut angutini Nagdlunguaq. GSS unamminerata aamma aallartissallutigu Gustav Ostermann Egede isertitseqqippoq. Minutsit ataaseq affarlu amigaataapput. 25-28. Sikkajalaarami. Sikkajalaarami. Minutsit ataaseq sekundillu qulit. Tassalu aana. Nuujuk. Ai. Arraa. Aporamik. Inui nuannerluinnartumik arsaq skrueraa. Suu. Skrueramik. Isinngilaalaalaala. Matip måli milikkaluarpai. Aap. Saassussinermi isertitassat taakku siuliini isertinneqartarsimasuuni immaqa pissanganarnerusinnaagaluarpoq. Tassa sekundit malunnartumik 55. Malunnartumik Nuuk kukkuluttulattaalerami aportaaginnarpoq Inuk. Ja, Inuk immaqa taartissaqartuugunik tassami taarseraanni. Ja. Assut kukkoqattaarpoq kingullertigut. Periarfissaqaraluarput angummatingajaannissaminnut. Kisianni aamma qasuneq apeqqutaalerunarami naggataatigut. Naa. Minutsit kingulliit saassussinerpaaluit tamarmik ingerlappaat. Aamma Aqqalunnguaq Rasmussen. Isertitsivoq Nuuk 26-qartillugu, Norsaq HC 28-qasoq, sekundit qulit. Aammalu isertitaq kingulleq Norsaq HC-mit. Nummer 4, David Brandtimit isertinneqarpoq. Aamma Norsaq HC 29-qarluni ajugaavoq, Nuuk 26-qarluni ajorsartoq. Uani soorluuna immaqa Inuujuk unammilluarnerpaat imaluunniit Gustav Ostermann Egede taakku arlaat. Tassa. Unammilluarnerpaat toqqarneqassasoq. Taanna paasilaarlutigu maanngaanniit unikkallarumaarpugut. Aajuku unammisut imminnut periarfeeriarpata. Allanut sungiusaasup ikiortaata Inti Olsenip takanna kina toqqarneqassanersoq aalajangersimavaa aammalu tunniussissalluni unammilluarnerpaamut. Henrik. Suu, Henrik arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq aamma unammineq una arsarluaqigami. Henrik. Taamaalilluta maanngaanniit unikkallalaarpugut, unamminerup tullia aallartereerpat maanngaanniit aallakaatitseqqissaaq. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.